siring na pangapudan, da isa na samantalaon po ini kan iba na an kaisipan, garo iba man ang direksyon. Sana sa gabos na ginigibo, sa gabos na tinataram, maging sa Facebook, pirmi lang katotohanan. Ano baga ang mga totoong pangyayari, iwasan po ang mga fake news, ang mga intriga, ang mga narrative na mayong basihan, dai nakaangkla sa katotoohan. So, okay man garo ang siring na pakiulay Professor Rene. Ini po si Rene, aram taman po baga na naging professor po ini kan Ateneo Dinaga University. Sa ngunyan, iyo po ang pamayo kan Public Safety Office. So Ren, igwa kitang ang original format kan ginigibuta, press conference, pero ngunyan, garo tama po itong nasabi, Urulay Distrito. So garo urulay-ulay po kita. Sa ngunyan, sa garo first episode kay ining Urulay Distrito, ang kaibanan ta po si Mr. Rene Gumba. And araatyan, nahiling ko na nga ni, yaon na po si Chief Inspector Alan Consuegra kan Bureau of Fire Protection. Madyan na tabi, digdi ka na muna. So, yan. Abelos, Congressman Nelson, siguro kita balikan kita yung statement sa sukuyang guest niya sa Professor. Sige po. Pag-apod sa ko ni kong na maulay kami tungkol sa Cesar, yaw na ko duman sa laog taon na ako maulay kami. Salamat po sa oportunidad na makapagpartisipar igdi sa Urulay Distrito. Kami lang po saro sa mga nawalat na nagaantabay na makinabang asin mahaman ang satuyang Center for Safety and Resilience. Malinaw po sa samuya kadto pagpuon ka ini na kang naglaog kita sa Urulay ning Resilience, ito pong Naga City Resilience Council, nagdakula so paghilingta sa sitwasyon.
Thank you, Congressman. Siguro po nanta na po ang question and answer ang ngunya na pagkaaga. All about Cesar muna kita siguro. Mainit na ako. Sir, sa ngunyang kumusta na ang patrabaho, ang sitwasyon kay niyong Center for Safety and Resiliency? Itong pinaka-status siguro kayan, baad ki Rene. Pero tugutan po muna nindo akong banggiton na si kaisipan nagpuon sa panahon ta po kan kita alkalde and si tanganing mangyari kaipuhan na makapag-secure kita ni necessary funding for the purpose. Ang pinunan po duman si Phase 1 and Phase 2 and naipakiulay ta po si budget kayan. Itong 45 million naka-charge po yan duman sa National Expenditure Program sa NEP under the 3rd Legislative District of Camarines Sur. Samantalang itong 100 million kay Senator Joel Villanueva na pigdulok man po nga ni kan nakatukaw niyan na alkalde. Medyo massive, baad ka na magbanggit at yan, Ren. May pagkakaiba po si pagkakonstruct kan building, si pundasyon po kaini. Ninuli po nga ni gusto ta siya maging ehemplo nin safety, pagiging ligtas, safe. So si Rena siguro ang mapadagos. Actually, nagsusurubahan po kami kung kaidto. Ang struktura po, igwaning helipad sa itaas dahil sa mga emergency movements, kung medical man iyan o kung anong emergency, na kinakaipuhan so air support. So igwaning helicopter landing facility. Dahil dyan, bakong suba-suba, so kinaipuhan na preparasyon dahil para kargahon sugabat kung sakaling may magamit. And kasabay po kayan, dahil center ini for safety and resilience, dahil pwede na ini ang inot na magagaba kung may disaster. O kaya ini ang inot na ma-brown out o inot na ma-off the grid kung igwaning kalamidad. So design po kang building pinaga-antisiparan sa aspeto ng redundancy sa enerhiya, sa kuryente. So bako sanang kasoreko ang ma-provide ning kuryente. Pero kasubago po kung nakasabi si Mayor Lenny na garo may options ng naglaog na itong solar power kang nahiling niya da so building dakulaon nga ang kuryente ta nga iding gagamiton. So garo yaon sinda diyan may kaulay na po yata din sinda kong for the solar option. Ayo. So dako lang kagianan man po. Actually ito pa Opo. kabali talaga siya sa Oo, so consciousness design. na ang saro sa mass supply nin power requirement Solar. si solar. Apo. And other options na Correct, garo si correct. Sir Mike Padua nga ni kadto may na-mention na sa radit na daang wind wind power na kaya na ang mag-generate ning enerhiya. But anyway, dahil po dakulaon ang pasilidad, bako siyang suba-subang facility, and this will be a benchmarking facility. Bako sana para sa Pilipinas, kundi garo internationally, the standards will be set, particularly in setting up such a facility. So with that, ang inaasahan ta po digdi, mas extensive na mga communication and surveillance facilities. Pag-abot sa seguridad, nagpupuo na po kaming maglatag kadtong nagkakapirang mga CCTV na hopefully ma-onboard na lang pag nagpuon mag-operate. And then itong satuyang mga traffic lights system, magiging parte din kang satuyang operation center. Kasabay kayan, pag-abot sa DRR, grabe po ang demand sa tuya after kang Christine experience.
So mga nagraralaog ngunya na technology na i-incorporate ta sa satuyang operation center, yaon po dyan gabus makukuha, including state-of-the-art facilities na gagamiton. Pag-abot man po sa climate action, iyon naman po to sa mga sensors, sa mga monitors ta sa air quality, sa water level, sa rain monitoring. So gabus ini, state-of-the-art facility na yaon sa CESAR as the Familiar po ba kamo kadtong pagpipiesta itong Joint Operation Center? So kumbaga, garo ang mangyayari sa Naga, bako na lang yan pagpipiesta. All throughout, buhay na yan sa satuyang Center for Safety and Resilience. Ako nga ni baga, Ren, ang sinasabi ko, kan one time nakaabot po kita sa Singapore, igwang istorya po duman na halos gabos na nangyayari sa Singapore, especially along thoroughfares, public places, nahihiling po yan. So garo igwa kang eye in the sky, namomonitor. So siring man, harani duman si kaisipan ta, kung urulay, CESAR, surveillance. Igwa kitang command center po duman, igwa kitang mga TV monitors, dakulaon na wall, kayang mahiling si mga nangyayari sa laog kan Syudad Canaga. Even itong nangyayari sa mga interior areas, sa mga barangay, ang kaisipan ka ito, magkaigwanin interconnectivity. Sinahihiling kan barangay, nahihiling man kan yaon dyan sa CESAR. In other words, pag-arog ka ining igwa kang siring na knowledge, mas madali si pagsagibo mo nin kinakaipuan na lakdang, si response in case the services of the city of various government agencies are needed. Dahil po nga ni, ang pinakatuyo ta po kay ni seguridad, di ba? Kan mga namamanwaan, digdi sa laog kan syudad, siring man si mga nagbibisita po sa Satuya. So, ini pong CESAR, bako po ining basta-basta na building and si programa na ilalaog po dyan, pambihira po ini. And once this is completed and if masunod o kaya mas ma-improve pa si original plan, this is something that the city can probably be proud of. Okay. Thank you. Sunod pong, inat pong mapot, si Mr. Danny Cuerdo. Dapat po isay, pwede ka rin magsimbag. State of the art sa tuyang CESAR. May mabuktak ni kadakol na cameras. May mga monitors po kita sa lawag kang building. So si response po, gurano karikas sapat si tao ta duman sa field para po sa action tulos oras na po kitang inapudan para sa response, sir. Iniyo pong mga ambulansya tangon yan, 5 minutes ang response time. So we hope that with technology, mas mapabilis pa yan. And then, so, saro pa pong pig-urulain din kadto. So, anticipatory na deployment. So, halimbawa, ining mga police stations ta, yaon na dyan sa nakadistribute para masarani. Maski sa man na parte kang syudad, igwaning available na responder. In fairness, ang PNP po, nagwa-warm up naman ngunyan, nag-exercise na kadtong sa indang 911 system. So, 5 minutes response time ninda, igdi sa laog kang syudad. Naka-onboard po sindangon yan sa satuyang Comsen, kaya kaibanan sinda paglipat dyan sa Center for Safety and Resilience to ensure na so 5 minutes response time, bako sa nangang kapulisan, pati kang mga medical emergencies and other forms of required emergency services, harog kang kasulo, 5 minutes dalagan ang satuya mga responders. So, the system, the technology
plus the facilities, dako lang tabang po yan dahil matitibay naman ang mga pag-iribatangon yan na mga nasa PNP, sa Bureau of Fire, sa medical, sa rescue, kayang-kaya. Kaya po lang i-augment kang teknolohiya, mas mapabilis na pa. Maidagdag ko po given the expected proximity once completed yaon ang CESAR, yaon ang Bureau of Fire Protection, yaon ang PNP, yaon ang NBI, may enhance, mapapadali si coordination. Dai kaya sa gabos na panahon, sarabay-sabay nare-receive an call for assistance, di ba? Minsan kayan PNP, minsan kayan PSO, o kaya Bureau of Fire. Imagine itong sitwasyon na yaon ka mo sa sarong complex, may saro, naka-aram, na apudan, kan pangangaipo na marespondihan, madalion pwede ka nga ni magkurahaw, di ba? Magkaharanihan di ba? So, dahil po kayan, mapapadali si coordination, mas magiging marikas man po si pagresponde. Di ba? Yan ang advantage kan pig-set up na complex, kan pig-set up na sistema. Ang sunod pong mapot si June Vildeflor kang DWRN. Morning po, sir. Kong. Magiyon po an sa indong naisipan. Siguro, ang Naga City, kung mapakaray ang set up kayan sa kaan programa, siguro baka madaog pa ang Davao sa maabot na panahon. Pero, ini po Kong, ano po haros nasa 80% na sa mga pinag-iisipan kaining Cesar, ano ang time frame na rin matatapos ang building? Ano medyo ngunyan, nahiling tangani sa video, medyo kadakol ba ka buhon? Sige. Dapat po maintindihan na ining itinutugdok na building, bako po ining simpleng building lang. In fact, pag ikinumpara mo po sa Bureau of Fire Protection, kakaiba po ini. Harayoon na maray ang pagkakaiba kayan. Si pundasyon na lang. Igwang pilote po ini. Sa irarong po kayan, pilote. And then pagkatapos na mai-set up si pilote po kaini, si mga darakulang bakal, and then si may bugon pong buhos, to really ensure na nakahanda siya sa anong man na katibaadan, including earthquake. Diba? Kung day man lugod mangyari, pero kung igwang matatada, dapat iyo po yan ang tada. So, massive si foundation po kayan. And within the time frame man po, kan magpuon siya, man po big-expect na within a period of 1 year, tapos siya. Dahil po nga sa kakaibang structure, requirement na pigi-implement po ngunyan. In fact, matapos po ang taon na ini, pa po siya tapos. Kaya kaipuhan po nin additional funding kayan. And an asigurasyon man, even si Mayor Lenny, nag-iinguha man po na matapos po yan. Pero ako, pareho po nasabi ko po ito, nagkakampanya, si mga napunan, nakahanda po ako na magtabang na maipatapos siya. Masunod po nga po, Sir Hill de la Cruz kang OK FM. Good morning po. Ang hapot ko kay Fire Marshal. Sir, Balik ka na. bali, halos tapos na po ang building kang Bureau of Fire Protection, Naga, Central Station. Ano po ning noarin maokuparon? And ito pong itong presente nindong pinagagamit ngo niya na headquarters. Ano na po ang mangyayari kayan? And yan. Sige po, Tabi. Maray na aga po sa Gabos na nanonood po sa
via FB Live. Ako po si Chief Inspector Mark Alan C. Consuegra, City Fire Marshal kang Naga City Fire Station. So sa kahaputan po ni Sir, ang Satuya pong fire station ngunyan dyan sa digdi sa Balatas Development Center. So bali po ang instruction po ang sabi po ng contractor is ngunyan pong October yan turn over. So ito pong existing Mina Fire Station ngunyan sir ang bali magiging pong substation ito. So ini na po ang Satuyang magiging headquarters. So idagdag ko din po na ngunyan po ongoing din ang construction kan Satuyang sa another substation po sa Carolina para mapabilis din po ang response na may truck po demand for in kaso igwang kasulo sa Pacol duman sa upland areas. So iyon po na ongoing din po ang construction kang substation ta duman sir. Follow-up question kay Kong. Kung ini pong building na yan kan Bureau of Fire Protection, ipigtao po mismo nindo yan? O kang lokal na gobyerno kan Ciudad Dinaga? Okay. Kan magbuon po kita, kaulay ta po ang Bureau of Fire Protection through the Fire Marshal and the Regional Director. Yes po. Siring man pag-abot sa PNP, si City Director, si Regional Director. Pero pag-abot po sa PNP, kabali sa Urulay, si General Omar Buenafe. Pag-abot po sa NBI, si Yul Marpuri, and then of course, si pagkikipag-ulay naman po niya sa NBI Director. Si commitment ta po sa mga nabanggitan na ahensya, lote. And sinda na po si Matabang maghanap nin budget para duman sa itutugdok na building. Para sa tuya, itong Cesar building. So, naugma po ako sa party po kan Bureau of Fire Protection matapos na kita makapagdonar nin a little over 1,500 square meters dyan sa area na yan. Si mismong Regional Director Perdigon, ayan. Sir Ricardo po. Ricardo Perdigon. Kuyan po pati siya, ugmahon siya, excited na maray. Kaya dapat siguro maimbitaran na pag turnover. Dahil nag-inguha po talaga siya na mahanapan nin magkakanigong budget para mapunan asin ngunyan maita-turnover na po, magagamit na si magiging headquarters building kan Naga City Bureau of Fire Protection. Okay. So itong sa PNP, maulay kami giraray and likewise itong sa NBI, mas maray ko ta na maibali sa budget kan PNP, maibali sa budget kan Department of Justice, tanganing bako siyang kabawasan duman sa nakatagamang budget para sa 3rd District kan Camarines Sur. Yan po ang magiging direction ta. Hopefully, kung bako sa masunod na budget year, sa utro, may nagpupuon na po dyan. Para sa PNP, para po sa NPI. Okay, thank you. Mike Marfega po, NX. Hi, good morning po, Tabi. Kung speaking of funding po, kan sa entire completion na po kan building and then si state-of-the-art equipment, gurano po talaga ang magiging cost kan completion, total completion na po kan Cesar? Itong sa dai ko dara si figure ngunyan ano ba at may information si Ren. Pero aram ko kaya nagbabago siya. Garuman lang po yan itong Naga Airport. Kan magpoon 2014 si total cost kayan 3.5 billion pesos. Pero dahil sa mga pangyayari, nag-reassess ang DOTR, nasa 10.6 billion na po si budgetary requirement para makumpleto po itong Naga Airport Redevelopment Project. So, hopefully, within the next 1 or 2 years, matapos na po yan, habang naghahaloy,
nagdadakula po si gasto. I understand itong technology requirement, more than 100 million po siya. So itong sa building, baad sufficiente na po si Papa Abuton na budget. Medyo daradakula po talaga. Okay. Sir, sa equipment. Pero ang punto kayan, arog kayo niya, dawa sinasabi tang medyo dakula si budgetary requirement, pero nahanap kaya yan, as in padagos na hanap sa iba. So, daiman po siya naka-charge sa lokal na gobyerno kan Naga. Sa mismong budget po, Tabi, kung karoon na sa mo sa bago na matagama ka po nin funding para po sa pagpakaray kan sa pagpatrabaho kan Cesar. So, gurano po Kung kinakaipuhan po. Kung kinakaipuhan. Remember na itong initial budget of 45 million, luminaog po ito sa National Expenditure Program for 3rd District of Camarines Sur. Suway itong additional 100 million. So, if that is the case, considering na si mga mayor na commitment ko sa ibang mga banwaan for the year 2026, masisimbagan na the following budget year, sa hiling ko may pwedeng maitagama. Pero depende na po yan sa mga mangyayari sa mga masunod na bulan o kaya taon. Okay. Last na lang, Tabi. Kay Sir Rene, so far, sa ngunyan po, Tabi, may pa kita na-acquire na equipment or ito pong mga gagamiton po mga technology dyan sa building mantang ginigibo po ang structure mismo? Technically po, for the building, mayo pa. Ang na-acquire pa lang itong mga initial na CCTV and other technologies na pwede nang ma-connect once na operational iyan. In fact, so ginigibungon yan ng mga early warning system sa baha, sa surveillance. Gabos na po iyan ang mindset. Dapat ready na i-upload sa satuyang command center, Tabi. Thank you. Arnel Eclarenal, TV5. Ay sir, state of the art ang Cesar, maalangan ito, ang sabi nila baka logo ng ibang major city kan pag-launch kaya. Pero ano ang focus ni magkang present administration kang Naga City para dyan? Parehas ba duman sa idea kung ano talaga peak design ng Cesar? Kasi baka nagbago, makompromise the goals itong imagination na magayon ang aabotan kang Cesar. Ayun po, generally mayo man kaming nakuko ang signals na may shift on the intention. In fact, so sabi sa kuya ni Mayor Lenny mismo, mas maray na matapos tulos-tulos dahil showcase ninda iyan ni Congressman Ligacion lalo na igdi sa laog kang syudad kang Naga. So with that direction, naugma man kami na may assurance kita na matatapos so sa tuyang facility with the 3 focus areas. So itong sa climate action, peace and order and public safety, and then disaster response and crisis management. Sir, kung sa 3rd District, ano ang plano ta para ma-consolidate man ang public safety, ang resiliency, kang 3rd District sa mga typhoons? Ta ining design ni kang Cesar, papakinabangan na, grabe kang Naga, pero yaon ka na sa Congress and 8 munisipyo ang kaput mo kabali na ang city na Naga. Ano ang plano ta para dyan? Pag urulay po kaya, disaster response, kaipuhan na aktibo, nagpapartisipar, kaulay, ang local chief executive. Dapat nasa same, nakaisipan po kamo, same wavelength, kung baga. And that is one of the difficulties. Tanggapon taman po sa DAI, yan ang saro sa kadipisilan, given itong political affiliation kan ibang mga local chief executive in the 3rd District of Camarines Sur. Mayo ang gayo kitang problema pag abot sa Calabanga dahil kaalyado ta, bumbon iyuman. Pero sa ibang mga banwaan, kaipuhan na himation ta. Gaano ba sinda ka-receptive sa kaparehong kaisipan na pinunanta po digdi sa Naga City. Pero,
kan bago kita magpuon kan nagpupuon na kan Cesar. And given itong possible na kakayahan niya, daitaw winara itong posibilidad na makatabang ini sa ibang mga banwaan harani o kataid kan siyudad Canaga. Pwedeng i-expand si reach kaini, but then again, nakadepende po yan sa pakikipag-ulay, sa magiging kooperasyon, and receptiveness kan ibang mga local chief executive. Separately, halimbawa ako, pwedeng mag-ulay kami ni Mayor Philip, depende sa kung ano si existing needs in the municipality of Calabanga. And given what we have started in Naga, sa iling ko makakatabang. Thank you, Kong. Si DJ Makisig po, Kong Energy. Hello po. May hapot po ako kay Chief Inspector Mark Consuela. Consuegra. Ayan. Ang Fire Marshal kang Naga City. Sir, nabanggit po sa bago na this October ang plano na pag-turnover kang bagong building kang BFP sa Cesar. So may timetable po ba kamo kung rin yan magagamit or kompleto na po ba ang mga gamit diyan, ang mga equipment, and rin po kamo ma-transfer kan sa inyong opisina po diyan sa Cesar, sir. Okay po, sir. Bali, sir, yun nga po, so nasabi ko kanina na October siya iti-turnover. So ngunyan po, ang mga gamit mi is ililipat mi kapag nagkaroon na ng mga partition po dyan. Kasi magkakaroon pa po ng mga partition dyan po sa laog. So ngunyan, kung malaog po kamo dyan mismo, wala po kamo mahihiling mga lamesa, okay, so magkakaigwa po ng partition yan. Saka na po kami malaog kung igwa na pong mga gamit na mga yaon po dyan. Kasi ang pagkakaalam ko po, nag-procure din po ang Satuyang Regional Office para sa partition kayan. And so nabanggit po kanina na yung sa solar po. So magkakaigwa din po yan ng solar po. So iyo po ito, sir. Thank you po. Okay, thank you. Last question for sa Satuyang apod gani Cesar and BFP. Last question ako na po garo. Ang sa kuya pong last question bago kita mag-shift sa ibang topic pagkatapos kani. Ano talaga sir ang para kay Sir Rene, ano ang magiging laog kay yung Cesar pag siya naging nahaman na? Ano ang magiging laman niya? And para po sa BFP, ano mas dakula? Ang Cesar o ang Bureau of Fire Protection? Thank you. Sige po, inuton ko. Itong magiging laog kang Cesar, yaon dyan ang Satuyang Command Center. Ini pong Command Center, may existing ordinance kani si Consejal Lito del Rosario. Basically, ini so decision making kang syudad, particularly in times of disasters and crisis management. So, pag may Command Center, igwa din ng Operation Center. Iyon na po itong, kung nakaduma na kamo sa MMDA, itong may mga monitor na CCTV na duman naghihiriling kung may aksidente, kung may katibaadan, o kung ano man na operation na ginigibo. But aside from this Command and Operation Center, igwa po kita kadtong inaapod tang mga facilities like training, media room, pati po sa quarters kang satuyang mga responders, duman na din. Taara man ba ganindong pag nagbabagyo or may kalamidad, bawal kami mag-uli, bawal kami maghali. So, this will be operational 24/7. So, kung familiar ka mo kang COMSEN tangon yan, bukas yan 24 hours at siring man ang mangyayari dyan sa laog kang Satuyang Center for Safety and Resilience. So, Command Center, Operation Center, and the other facilities, including a crisis room. Ang crisis room po para sa Satuyang Chief Executives and Decision Makers, lalo na kung may mga crucial na desisyon na kaipuan giribuhon, iparayo taman kung may mga man-made calamities, may acts of terrorism and other sensitive matters, igwa kaya ning pasilidad ang Satuyang Cesar. So again,
may mesan, may ano nga pud kadtong kakanan, may mess hall, igwaning quarters, igwaning may kapihan, ano dumasa, and training hall. Importante po itong training hall. Matabang man kita sa ibang mga banwaan siguro, pagtataoning mga trainings, seminars, para mas mapaurugman, so pagpakusog maninda. Iyo po. Kundi, baad may mag-donate, ano. Thank you, Sir Rene. Sa BFP, kada ko lang nagahapot, ang BFP da madaling natapos. Tapos, garo kadakulon kwarta. Samantalang inidang Cesar, haloy-haloy nga ning matapos. Pwedeng maaraman, sir, ang kuyang kaya pagkakaiba. Apo. Bali sir, ang budget, ini po kayang sa Bureau of Fire Protection, ang budget mismo is hali po sa national government, ibig sabihin sa BFP po mismo. So ini po kaya parte ini po kang BFP Modernization Plan na kung saan dapat ang mga cities, ang mga municipalities magkaigwanan ng mga istasyon na kumbaga presentable, may mga kumbaga padiit-diit po yan by virtue of RA 11589 which was signed by President Duterte na kung saan ipig-modernize na padiit-diit po ang Bureau of Fire Protection. So parte po yan ka ito. So that is why fast track din po kang sa tuyang national office na magpa-construct ni mga fire stations, matawan ni mga fire trucks ang mga nangangaipo para po sa kumbaga agarang responde sa mga kasulo. So iyo po ito. Sir Rene, may daragdag. Iyo po, duang factors siguro, inot sa size, garo kabanga kang Cesar, ang size kang Bureau of Fire Protection, garo lampas nga ni. So kaya mas mabilis din so construction. Ikaduha po, so mga komplikasyon sa design kang Cesar, the technological component, so data center lang na simpleng kwarto, kundi pirang layers na dapat ang temperature dahil magbaba sa arog ka ini. So may mga control systems na arog kaya na medyo nakakapalaba kang proseso kang pag-construir. So the technology component will add more constraints sa time frame. Mas madali garo kung simpleng building lang ang itutugdog. Pero dahil duman sa mga ilalaag na technology components, dahil nagiging madali, so paglatag ta. Thank you. Thank you. May follow-up lang ako. Yes, sabi nga ni Kasubago, upgrade ang BFP. Mayo ka mong naisipan na may helicopter naman may helicopter naman ang Cesar helipad. Mayo ka mong naisipan na igwa na ka mong helicopter na iyon na po ang gigibuhon para duman sa mga iskinitang may nagkasulo sa taas na sana. May tubig. Yes, sir. Actually, sir, pigaplanuhan naman po yan sa national office. So, dahil lang ako makataramdig di sa lower unit kasi bako man po kami, kumbaga kami, recipient lang kami. So, ngunyan po sa national office, pigaplanuhan naman po yan kasi party din po talaga kang modernization. Kasi kung ikumpara sa ibang bansa, di ba sir, mga high-tech ang ninda, may drones pa nga na ginagamit, may helicopter, po. So, sana magkaigwama makita ka iyan. And naniniwala po ako na maabot ang panahon, ma-realizar ta iyan. Thank you po. Okay, thank you. Thank you po sa tuyang mga guest ngunya na pagkaaga. Pero idagos ko na po kay Congressman Son Ligacion para sa ibang topic. Inuton ko na, sir, tapos na si deliberasyon kang budget sa Kongreso, sa Kamara de Representante. Garo ang sunod kay ni kung ano nang masunod kay ni sir pagkatapos na ma-aprobaran duman sa Kamara. Ang totoo po kayan, tapos pa lang si deliberasyon sa level kan Committee on Appropriations. Sa ngunyan, yaon na po kami sa plenary. And gusto sabihon, nagre-report na po ngunyan ang Committee on Appropriations. May mga sponsor na nagtataram, kada departamento, kada ahensya, pigdi-defend po, pigi-sponsoran itong proponidong budget po ninda. Matapos itong pag-urulay sa level kan committee. And ang understanding ko po, more than half na
I think about 75% completed na po si presentation before the plenary. And hopefully, within this coming week, matapos na po yan, nag-extend na po ang scheduled session kan House of Representatives and mukhang ma-extender pa up to October 13 or 14. Hopefully, by that date, tapos na and naipasar na kan House of Representatives itong pag naipasar na kaya ang pangalan na po niya ay House General Appropriations Bill. And then, isusumiti na po yan sa Senado. Tanganing Senado naman po ang magtukar. Kung manunutaran po nindo, sa Senado may ongoing process insofar as budget is concerned. Ano po yan? Itong presentation kan kada departamento. So, pag na-receive na ang ETSGAB kan Senado, hopefully, tapos naman si presentation kan proposed budget kan kada departamento as in ahensya. Sa madaling sabi, ang tutukaron na lang, sinaipasar na budget kan House of Representatives and then the Senate will hopefully be able to come up with their own version na sana mayong gayong pagkakaiba sa version kan House of Representatives. Dahil kung may pagkakaiba, ma-convene po itong ina-upload na BICAM. And medyo allergic ngunyan ang mga tao pag nababanggitan po ang BICAM. Di ba? Pero dahil po kaya may iwasan, pag ang pag-uulayan, House Bill and itong bill kan Senado. Kadalasan, may pagkakaiba po yan. And in order to reconcile the differences, the conflict in the provision, kaipuhan na mangyari po itong BICAM. Para pag-ulayan si conflict, si difference, si pagkakaiba. And hopefully comes up with one single law na aaprobaran, later on, iraratify kan House, and then kan Senado, isusumite sa opisina kan Presidente. So nabanggit ko na po si entire budget process. Okay. Dahil nakabali si insertion. Kung mapahagad kaming klaro kasi kada post mo, may mga nagko-comment. Ngorin na po ang tinampumi sa La Purisima. Ngorin na po ang tinampumi sa, garo nga ni, paulit-ulit eh. Pero ano ba talaga ang sistema dyan? Ngorin kita magkakaigwata, nasabi mo man hanggang sa last month na igwa ng budget o may pig-prepare kita dyan. Ano ang plano mo po duman sa mga? Sige, dahil ko lang po pigdidetalye si simbag ko. Pero ang nanunutaran ko po talaga maski igwa na akong simbag, igwa na naman. Minsan, daw niya ako, garo troll accounting. Pero kadaklan, legit account. In other words, dakulon na mga individual na taga dyan sa lugar na yan, La Purisima, Del Rosario, ibalita na po ang Bagong Sirang, and Cory, Santo Niño, si mga nag-aaragi po dyan, na apektado po talaga kan kondisyon, kan tinampo. And therefore, halangkaw po talaga si interest, as in si kamautan na mapakarayan na po yan. Dahil po maghadit, duman po sa proponidong budget para sa 3rd District kan Camarines Sur, igwang sufficienting budget na naitagama po kita. As in, ang plano ta po mangyari dyan, bako lang po yan simpleng reblocking o pagpapasemento kan tinampo dyan po sa La Purisima Cory Road. Ang totoo kayan, duman po sa proponidong budget, pinangaranan ta po yan, Pili Ocampo Bypass Road. Totoo man talaga, from the municipality of Pili,
duman sa may sentro, Maharlika Highway, yaon duman ang puro kan tinampo, di ba? As in, pagpasakat ka na, ang pinakapurman po kayan, ang luwas kayan, sa may sentro kan o kampo. Kaya lang, ang mas concern ta, itong La Purisima del Rosario, as in Cory section. So, ang itinagama ta po dyan, 150 million pesos. Sa hiling ko, kadakol na po ang magigibo kayan. Pero pareho po ka nasabi ko kasubago, bako lang yan simpleng reblocking o kaya pagpapasimento ka itong 2 lanes, kundi ang mauta pong mangyari, siguraduhon na magiging pangmatagalan ang gamit po kan tinampong yan dahil nanunutaran ta po, major road na po yan. And therefore, si hibog po kayan, bako lang po yan 8. Ang hibog po kayan, kung bakong 11, 12 po yan. And, ma-widening na din po, igwang shoulder, tibaad kaya ang 2.5 or even 3 meters. And then, dapat igwa na din po yan nin drainage. Tanganing maproteksyonan po si tinampo. Ang aagihan po kaya ang inaagihan, mga agricultural lands. Tinatanong man po nin paroy. Si iba, of course, may tubo, di ba? Mais. Pero itong yaon duman sa may portion na ang gilid, both sides, paroy, pirming matubig po yan, madali pong maraot ang tinampo. Kaya magiging protection na din po kayan. And kasabay duman sa problema na inaatubang, drainage. Both sides. And dapat maliwanag, pagkakabanggi, solar street lights. So iyo po yan si magiging component, si main carriageway, shoulder, drainage, and solar street lights. Okay, So thank you. mangyayari po ito, mangyayari. Thank you. Sir, may nagpapaputig di. Ano ang masasabi mo manunungod sa garo mas sagud niya naglalala pang fake news? May nabanggitan ka po da ito na garo may ipapile kang bill sa Kamara manunungod sa fake news. At garo nga ni kabali ka sa pigtitira. So ano na po da ang mga development kan bagay na yan? Sige. Itong proposed bill dealing with fake news, daita po tulos ito na i-file. May mga kaipuhan na padagos na pag-adalan. Pero ang sarong pigo-consider duman itong inaapod na intermediary liability kan service provider. If he or she or it is unable to comply with certain conditions. Sa ibang nasyon, igwa na pong siring na inaapod na intermediary liability. Sa Pilipinas, mayo po kayan. Kaya medyo difficile po na mawara ang mga fake news, fake pages, fake accounts. In fact, matindi po ang proliferation kayan ngunyan. As in, nagiging biktima po kita sa ginigibukan iba. Ang iba man po pati, ano man daw po iyan? Garo iyon na po ang nagiging profession. Manraot. Maggibo nin mga bakong totoong istorya. Pero habang sinda involved sa fake news, kita man po mas ang focus ta si trabaho. Si pag-establisar nin marahay na relasyon, lalong-lalo na duman sa mga tao na pigsiserbihan ta, si pag-aram kung ano ang pangangaipo po ninda, tanganing si satuya po mga programa asin proyekto na i-implementar sa kada munisipyo, sa kada barangay, kasimbagan po yan sa mga kahagadan, solusyon sa mga problema, sa mga kadipisilan na inaatubang. And padagos po ang ginigibutang siring
But hopefully, si mga author, si mga may kagibo kan fake news, sana magbago. Sana marealisar na kung gusto ta pong mag-asenso, kung gusto ta pong makatabang, mas ang dapat na ipinapaluwas kung ano ang katotohanan. Pero ako, naipromesa ko na po sa sadiri ko, dai pwedeng padagos na maging biktima kita nin fake news, nin panraraot. Masasanay Kaya po baga, kan igwang sarong persona na ginibuhan po kita nin istorya, nin fake news, kinasuhan ta po. It turned out na bako man taga-Naga, ba nag-isip po kamo taga-Naga, although igawa man ka ito. So itong kinasuhan taga-ibang probinsya, taga-Tabaco, Albay. Kan mag-file po kita, may prima facie evidence na i-file sa Regional Trial Court, nagpaluwas po nin duwang warrant of arrest. Ungon niya, nakikiulay na po sa tuya. Nakikimahera. So, hilingon ta po kung ano ang magiging final decision sa kasong ini. Naglaog lang sa isip ko, asin sa iba, kung kaito maisugo na maray, magpakaraot. Pero minsan depende kaya sa sitwasyon. Di ba? So, ang mensahe iyon na sa parte po kan sa indong lingkod, ulitin ko lang, how do we treat fake news? Mas tatawan ng importansya si ginigibuta na mga programa asin proyekto na makakatabang sa tao na sa tuya pong pigsiserbihan. Pero daiman po kita matugot na permi na lang kita maging biktima nin fake news. May legal na lakdang, nagigibuhon, kung ano si kinakaipuhan, gigibuhon ta. In fact, may instruction na po ako sa kuyang legal team. And si iba na siguro gustong mas mabisto bilang peddler nin fake news kesa magtrabaho nin tultol, sa iling ko, mabalik man lang po yan sa sainda. Thank you, sir. Pirang kaputan na lang, medyo na kita, halawig na kita. May mga, paunrahan ko lang sa rining nasa online, binaba kita ning hapot sa online. Sabi digdi, good morning kong, hapot ko lang po ang status kang Bypass Road, Almeda Mabulo Bypass Road, and ito po daang, ano yan? Itong Esplanade, Bicol River Esplanade. Yeah. Sige. Ito pong Almeda Mabulo Bypass Road, right now, igwang duwang major portion na ongoing ang construction. Arin po yan, itong Mabulo section. Nagpoon po si construction kayan, I think 2023. Within the 2024. Within the period pa man po sinda. Itong tulay, kung magigiramduman po kan about 2 or 3 years ago, 4 lanes. Itong 2 lanes sa main bridge, tapos na po siya. Ang tinatrabaho naman ngunyan, itong another 2 lanes, parallel, kataid. Kaya magiging 4 lanes po yan, tulay. Ninuli po ang Almeda Mabulo Bypass Road, 4 lanes po talaga siya. Now, comes 2026, ang sabi po sa kuya ni RD, Regional Director, kaipuhan pa ng additional 140 million pesos. And therefore, nakatagama po yan na budget para sa 3rd District itong 140 million pesos for next year. Ano po ang ipapatrabaho kayan? Itong dapat sementado na pong portion, poon duman sa may Almeda Highway, sagkod duman po sa may tulay. And
within the next few months, probably November, December, ang ginigibo po kaya, pwede nang ibid. Ang issuance kan notice to proceed, usually January, February. Tanganing makapuon po tulos. Ang sa idong lingkod, sa totoo lang, gusto na pong matapos yan. Tanganing masolusyonan ta na si problema sa traffic, sa may diversion. Didipisilan na po si Rene. Lalo duman sa may Robinson area, sa may kanto duman, ay pambira. So iyon na po ini ang solusyon. Almeda, Mabulo Bypass Road. Related to that, itong Bicol River Esplanade. Para po sa kaaraman kan Gabus, si Ibata every now and then naghahapot. Sa nga ang entry road kayan, sa nga ang agi palaog. Diyan po sa may diversion, an entry road po kayan. Kung aram po nindo itong Bombo Radyo, sa Atubang po kayan. Igwa din po dyan gasolinahan. Anong pangarang kang gasolinahan? Caltex. O sa gilid po ka itong Caltex gasoline station, igwa po duman tinampo, entry road from diversion, papunta duman na po sa may Bicol River, and then sa may Puro, kay itong entry road, diyan na po duman si Bicol River Esplanade. 20 meters wide po iyan. May portion po kayan na yaon sa titulo kan mga pribadong may sadiri kan daga. Pero pinaisita po sinda, base sa provision kan Water Code of the Philippines, igwang easement equivalent to 20 meters and kaipuhan kan gobyerno. Kaya po kan magpatrabaho kita dyan, daiman po nagreklamo si May Sadiri. Sa pagkakaaram ko, nagkonsulta sa abogado, and they were told by the lawyers na tama si ginigibo kan gobyerno dahil igwa ng GAD 20 meters easement. Ang component includes road, plus igwa dapat dyan bike lane, may walk lane, igwa po dyan 3 lines, and may mga iba pa pong improvement. Ini po si Almeda Mabulo Bypass Road po yan. Ini si may Mabulo section. Mabulo section. Okay. Igwang Sagup Creek na nagdi-divide ka itong entire stretch kan Bicol River Esplanade. And therefore, kaipuhan na kaagan po siya nintulay. Igwa na din po nakatagamang budget sa masunod na taon in the amount of 75 million pesos. Kaya makukonekta na po yan, makukumpleto na po si Bicol River Esplanade, Tabuco side, and itong road component po kayan, later on, iko-connecta po duman sa Almeda Mabulo Bypass Road. Garo igwa pong clover leaf. Sa madaling sabi, alternate road po yan. And dakula din ang magiging katabangan po kayan pag-resolver kan problema sa trapiko dyan sa may diversion road. Thank you, Kong. Bago kita mag-close statement, pahabol ko lang itong sarupa, paunrahan tayo ninyo sa Jóvenes. Sir, may programa ka man daw para sa mga youth. May naghahapot kaya digdi, so bago pa nagpapara kulit sa mga parihuming youth. Ikaw po kitang inaapod na development agenda. Ang pangaran po kayan, IHERAS. Itong word na IHERAS in itself, ang gusto sabihin, ibahagi, i-share. Pero si kada letra po kayan, may pakahulugan. I, infrastructure, health, H for health, E for education, R, resilience, A, agricultural support, including fisheries, and S, itong social aid. So, duman sa social aid and education, E and S, may programa para sa mga jóvenes, in particular, educational assistance. Unfortunately, magiging available po ini next year.
2026. So maaraman man po yan. Si mga naipromesa ta po kan naglilibot po kita, maitatao taman po yan. Mauutob man po yan. Okay, thank you, Congressman. Siguro po, for parting words, nagadan ko muna, inutong ko muna si Serene, bago po ang ibang guest. Sir. Thank you very much po, Kong, sa pag-imbitar. And still, in high spirit kami na sa mga intensyon, sa mga proyekto mapapadagos, asin mas mapapaurog, mapapakaray so pagserbisyo ta sa mga taga-Naga. Diyos mabalas po, Giraray. BFP, si Sir Consuegla. Inot-inot po. Thank you very much po kung sa pag-invite po. Kanina actually nabigla ako, sabi ni may nga kita sir, may arog kayo ni may mga media nga kitang akala ko kung ipaapod mo ko dahil nga di po may so ayun po to. So nabigla ako. Nabigla po ako. So thank you very much po kung sa opportunity na ini, and maipaliwanag din po sa ICAM Bureau of Fire Protection na yaon dyan. And salamat po kung sa pag-donate kandaga during your time as mayor. Salamat po sa support. And aram ko po na sabi mo nga po baga dati kang pagkatasical misay mo na dawa ba ka na ang mayor ngunyan, you will support us. Thank you very much po kong, and salamat po sa Indoga Boss. And last, hagadita po, Congressman Son Ligacion. Sir. Sige, inot po siguro pagpapasalamat kay Mr. Renagumba, kan Public Safety Office, kan lokal na gobyerno Naga, and of course si Chief Inspector Mark Alan Consuegra, and sa tuya pong Fire Marshal. Salamat po sa indong presensya, asin pagtao nin kasimbagan duman sa mga kahaputan na nagdara nin kalinawan sa magkakapirang mga issues and concerns na kaipuan maipaabot na po sa tuyang mga namamanwaan. Siring man ang sa kuya pong pagpapasalamat sa iba pa na yaon po digdi. And of course sa mga nagdaralan. Ang sa indo pong lingkod, padagos na nagmamaut na sana kita padagos na nagtatarabangan para sa mga kamautan, programa asin proyekto na madara nin karahayan sa tuyang komunidad na pigsiserbihan. Yaon lang po ako asin nakahanda na magtabang. So garo ini si Inot na schedule ta kan medyo kakaibang bako na po garo ini press conference kaibang format. Si initial na pangaran is Urulay Distrito. So sa sunod po mairibanan po kita Giraray Sabado pagkaaga, and magiging tema si iba pang mga bagay na importante sa tuyang mga pinagsiserbihan sa mga tao na nag-aasa sa mga pinagkatiwalaan po ninda. Maging sa gobyerno lokal man po yan o kaya sa national. Congressman Nelson Ligacion po, Ansay daw lingkod. Mabalos, that's conclude our Urulay Distrito, unyang pong aldaw na Sabado. Mabalos sa